So apha egarage sinengxaki apha asamkeli sigqibele ukwamkela kulo nyaka kupheleyo ngo-October, and then ke uke yonke loo nto leyo yothi yongamkeli akho nto izileyo ukuthi sixelelwe uba ngabana kwenzeka ntoni, ikhona ingxaki ithini, sivuliwe nje akho nto ithethwayo. Uyawuske uve qha loo manager isithi hayi ndigqiba mfowunela umqeshi wenu uthi kusekubi, phindi nawomnye athi nam ndigqiba mfowunela akathembisi nto, but asibizwa thina sixelelwe njengestaff. But yena umqeshi wethu xa enengxaki uye asibize siye simsabele, because ngoku sithi xa sisithi siyamcela kuthiwa okokuqala akaphenduli kwafowuni, uvele atshatshalaze athi yena unestress akafuni oyiva into yalapha. Khange sibe na Christmas thina nguJanuwari ngoku, abantwana bethu abanayo nemali yobheka esikolweni, siyafundisa. Kukho abantu apha ebebefike kulo nyaka kupheleyo nabo abangekaqalisi kwa ukwamkela oko babephangela, abakapeyi kwa upeya ke bona ke zange bayibamba noyibamba imali yalapha. Bakhona ababini ebebesebenza apha babeyile kulabor kulo nyaka kupheleyo, but ohlobo sibona ngalo asabona bengaphindi babonakale, which means bagxothiwe. Niyayazi ingxaki yethu singabantu siyakoyika ukuphelelwa umsebenzi. Into ezini amalungelo ethu asikwazi tu ayanyasheka ngenxa yokoyika ukuphelelwa umsebenzi. So siphele singayi kwindawo enjengo-Labour Department because babeyile e-Labour abakabonakali kunanamhlanje. Abahlali baseZwelitsha singavuya kakhulu uba bangasincedisa, isupport sabo singasamkela nanini na, because bayayazi imeko yalapha egaraji abahlali balapha eZwelitsha. Apha siva kabuhlungu, silapha ke okona size ngako apha thina sizokuncedisana nabasebenzi abazibona bephantsi koxinezelelo lomqeshi. Umqeshi ke othe wabe kanti ngeli xesha usukela ngo-October abasebenzi babe kanti abakabhatalwa imali zabo. Thina ke yona nto sizoyenza apha, okokuqala mandinikise nje i-background encinci. Sasisilwa sifudula sisilwa singabantu abamnyama, sisilwa norhulumente wamabhulu owayecinezele abantu bakuthi babangakwazi uzenzela. Abantu bakuthi bebekanti balixhoba loba bakanti bangabantu bokuqeshwa singenalo ithuba lozenzela izinto zethu. Now after 1994 kwaye kwaendesa iconstitution ihamba ne-Bill of Rights accommodate uba ibe kanti iBhayibhile yamalungelo abantu bakuthi engayivumeliyo nancakasana into yokucinezelwa komsebenzi ecinezelwa ngumqeshi. Naw ngoku siyadana sikhupha amehlo uba abantu kanti i-owner yale garage ingumntu omnyama kodwa abantu bakuthi ibacinezela ngohlobo esingazange salibona. Le into ke ngoxa ibizwa kuthiwa ku-exploiter abantu, and it's crime against humanity because there's no one naphi na noba unoyaphi umntu onokwazi uba abe kanti angasebenza abe kanti akavuzwa ngomsebenzi wakhe. Ze si-understand into eyi-one okokuqala, abantu abalapha abasebenza kwiindawo esiphuma kuzo okanye esizenzayo basebenza bekhuliswa ngabazali, bekhuliswa nzima. Abazali besenza unako bebasa ezikolweni nothini na nokukhula. Abanye bakhuliswa zii-single parents, akho mama akho tata. Bathi ke ngoxa bezofuna umsebenzi ube kanti zikhona ingxaki ezibenza ngasemva uba be kanti bazofuna isonka soba endlini kulala kutyiwe. Ngoku ke ngoku sizibona sikwi-crisis yoba abe kanti lo uphetheyo akayicingeli imeko yabantu, yena ungihlohle sakhe.
wenzela uba kubhenefithe yena yedwa, kuba ndishoba nangoku imali enziwa apha uyayithatha kodwa ngabasebenzi aba bamsebenzelayo and abangakwaziyo babe kanti bangazuza nto. So sithi ke ngoku singulo mbutho kaKhongolose asiyivumeli loo nto leyo, singazuyivumela nje sizayidemonstrata and sakwenza shoba sihamba amanqanaba woba ibe kanti le nto iyenzeka and ingenzeki nje because asijonganga uba makubhatalwe abasebenzi ngoku iphinde yenzeke le nto. Sifuna le nto ipheliswe ingaphinde yenzeke nakwabalandelayo. Ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV, ndisezwelitsha.